АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла, ша сийлахь хилла долу, хаза цӀена хилла долу Къуръан аяташ, ша цхьа вахьйи дина, царна аяташ дӀадешчу хан чохь, шен дуьхьал кхетаре са ца туьйсуш болчу наха, нийса некъа тӀехь бусулба а болуш, шен дуьхьал кхетаре са ца туьйсуш болчу наха элира боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла: «ائت بقرآن غير هذا أو بدله», сийлахь хилла волу элчане аьлла хилла-кх цара, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара доцу кхин Къуръан ахь даладахь, тӀаьхьа дозур ду-кх тхо. Я хӀара Къуръан дерриге а дӀадаккха, я хӀокху Къуръан чуьра цхьадолу хӀумаш хийца, тхо реза хир ду хьуна тахана. Хьовсийша, Аллаху акбар, тахана, валлахи, тахана хӀокху наха деш долу Ӏамалш дац. Цуьнан я и дӀавалахь, я цуьнан кхиниг хийцалахь, реза хир ду-кх тхо, бохуш дац хьан деш долу Ӏамалш. Церан методаш хьовсийша цара хьалаьцна йолу. СубхьаналлахӀ. Хьовсийша. Тахана дика ду, Абу Бакр Багдади цигара дӀаваккха. Алийша, АллахӀна хьалха шаьш дӀахӀиттинчу дийнахь цунна уьш байӀат ца дан, хӀара дош, халиф хила хьакъ доцуш дош дара цуьнгахь, я Ӏамал яра цуьнгахь, я сифат дара цуьнгахь, АллахӀна дуьхьал дӀахӀиттинчу дийнахь ала хӀумма а дуй шу, субхьаналлахӀ. ХӀара хӀума, и халиф хила хьакъ долуш вацара хӀара хӀума бахьана долуш. Я хӀара дош дара цуьнгахь, цо лелош. Я хӀара Ӏамал яра цуьнан, я хӀара сифат дара цуьнгахь, АллахӀна Ӏазза ва Джалла шаьш дӀахӀиттинчу дийнахь тахана санна иза, кӀиллой, мекиллонаш АллахӀа шена хьалха лелайойтур ма яц шуьга. АллахӀна хьалха бакъдерг бен дуьйцуьйтур долуш ма дац шуьга. Олу вай оцу нахе, дуй, вежарий? Иштта ду шуна хьал. Тахана цара хьан мел хьовзош йолу хӀума. Тахана чӀагӀонца шина халифат хилахь, ислам дин чӀагӀлур долуш ду, иштта хир ду, иштта хир ду бохуш Ӏамалш дина хилла болу нах, тахана бовдарг хьарий бен цхьаберш сов ца баьхна АллахӀа. АллахӀа Къуръан чохь муха боху: «وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا». АллахӀу Ӏазза ва Джалла чӀагӀонаш йира оцу мушрик наха боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла, чӀагӀонаш ярал совнаха, чӀогӀа чӀагӀонаш йира оцу кафирша боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла. Я АллахӀ, ахь тхуна юккъахь пайхамар гучуваккхахь, тхо уггаре хьалха тӀаьхьа дозур ма ду царна. Оцу пайхамарна уггар хьалха тӀаьхьа дозур ма ду тхо. Тхо цунна муьтӀахь хир дара, я АллахӀ, ваккхахь тхуна юкъахь пайхамар бохуш, пайхамар гучуваккхахь тхуна юкъара бохуш, къамелаш, чӀагӀонаш ийцира цара боху Къуръан чохь АллахӀу Ӏазза ва Джалла. «فلما جاءهم نذير», ша царна юкъе пайхамар вахийтинчу хан чохь кхерам тосуш волу назир, ша царна юкъе вахийтинчу хан чохь, «ما زادهم إلا نفورا». Оцу пайхамарах, Ӏалайхиссалату вассалам, бовдарг хьарий бен сов ма ца бевлира уьш боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла, чехка бевдира уьш, хӀара вац оха вийцинарг. ХӀан-хӀа, тхуна ца везара иштта пайхамар. Иштта сифаташ ца деза тхуна, ца оьшу тхуна иштта пайхамар. Хьовсийша тӀаккха. Мича тӀейогӀуш ю цара, мел лелош ю метод? АллахӀах. ХӀунда ца кхоьру нах, субхьаналлахӀ, дуй? АллахӀна хьалха дӀахӀитта безаш ма бу уьш. Шайн чохь цхьаъ бен доцуш долу са, шайн догӀмийн нафс, шен дегӀан нафс хьалха а даьккхина, шена цхьа стаг ца везара аьлла, шена цхьа хӀума ца дезара аьлла, я цхьа кураллица, я цхьа хьагӀца, я цхьа гамонца, шен цхьаъ бен доцуш долу са декъазалли чу муха кхуссур ду, субхьаналлахӀ. Цхьа хӀумма, цхьа саммай дац, цхьа кӀиллой дац къамелаш деш ду. ВаллахӀи, и къамелаш деш Ӏаш болчу нахехь ийман долуш, денал долуш зуда цаьргахь Ӏийр ма яцар дарий, кхин нах йоцуш йолу дуй, субхьаналлахӀ. Докъа къамел ду иза, халифа хьаьрсахь сахьт ду. ХӀара хилла, важа хилла, аӀузу биллахӀ, къонахой къамел дац иза. Иза къонахой къамел дац, и кӀиллой къамел ду, субхьаналлахӀ. АллахӀа Ӏазза ва Джалла хӀоттийна шарт ду, я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бехкам бина шарт хӀоттийна, пхьаьрсахь сахьт делахь халифанна байӀат ма делаш аьлла. Я иза хутба деш хьалаволчу хан чохь кхаа ступенька лакхавалахь, цунна байӀат ма делаш, цунна дуьхьал тӀом белаш, иза вен везаш ву шуна баьхна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀах хӀунда ца кхоьру? АӀузу биллахӀ, цундела АллахӀу Ӏазза ва Джалла нисвинарг галваккха да вац, АллахӀ галваьккхинарг нисван да вац. Вай мел чӀогӀа хьехамаш дичи гуш ду вайн цхьа хьоьжуш йолу хӀуманаш, декъазалларг хьарий бен сов йогӀуш йоцу дарий. «فمن لم يجعل الله نورا فما له من نور». АллахӀу Ӏазза ва Джалла нур ца деллачуьнга нур дац. Вай мел чӀогӀа цуьнга и нур дала гӀертарх дац, АллахӀа ца деллий цуьнга и нур, и кхетам, и хьекъал. АллахӀа и ниӀмат цунна ца делча, дац цуьнгахь ниӀмат дарий. Уьззаг ду шун хьал. АллахӀа цӀиндиллина, къематде догӀур дуй хууш, оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаьна дӀагулван лууш волу къонах хӀора а хьекъале хуьлийла. Оцу АллахӀна хьалха дӀахӀоьттинчу хан чохь шен дӀадало делил доцуш верг хӀора а нийсоне верзийла. ХӀара хӀума бахьана дара-кх ала дарий, амма таханлера бахьанаш дарий. Таханлера бахьанаш, хьенех, уьш хаварич бу аларо, хаварич беш ма бац царах дуй, церан хьадало делил ма деза, субхьаналлахӀ, дарий. Ткъа нах хаварич бу аьлла, церан цӀиш хьанал хуьлуш дац, делил ду оцу тӀехь хила дезаш дарий. Делил хила деза оцу тӀехь дуй, субхьаналлахӀ. Церан маттал Ахьмад бин Хьанбал. من قال إن القرآن مخلوق فهو كافر, цо аьллачу хан чохь Ахьмад бин Хьанбал, рахьимахуллахӀ, Къуръан кхоьллина ду аьлларг кафир ву, Къуръан кхоьллина дац шуна, Къуръан АллахӀан калам ду шуна, бохуш, цо кхайкхарш дечу хан чохь, цу хан чохь хилла болу элпаш Ӏамийна бохуш, оцу хӀуманаш Ахьмад бин Хьанбал хаваричех ву аьлла, тӀаьхьа цӀе а кхоьллина, таӀзар дина цунна тӀехь, субхьаналлахӀ, хаварич ву иза. Иза мурджиизм, иза боьха хилла йолуш мурджиизм ю иза, субхьаналлахӀ. Нажис хилла болуш болу мурджиизм ю иза. Явно кафирш, ламаз а ца дича, марха а ца кхаьбча, джихад а ца дича, джихадан дуьхьал а лаьтташ, тӀагӀутан реза а хилча, тӀагӀут дӀахӀоттош хилчи, ша-шен куьйга бусалба нах байа а бойуш, тӀагӀут дӀахӀоттош болчарна а такфир деш бац мурджиизм дарий. Амма джихад аьлла цӀе йоккхуш нах церан бӀаьргаш чу цӀий хьевзар ма дара, валлахӀи, гур ма дара шуна церан бӀаьргаш цӀий луш, джихад дан деза олуш лаьтташ нах дарий. Церан бӀаьргаш цӀий луш гур ма дара шуна, церан яхьаш цӀий луш гур ма яра шуна хи нах. Амма муджахидийн цӀиш хьанал до цара. АӀузу биллахӀ. АллахӀа нисбан хьакъ делахь нисбойла уьш. АллахӀу Ӏазза ва Джалла уьш нисбан хьакъ дацахь, шен дукха безаш хилла болу къонахой куьйга йолу хӀаллакбойла нах. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، والحمد لله.